Santriwan lan santriwati. Gol. Kalimat kau sak jroning roh. Weninge ati lan rasa bisa adem angkara. Ini panas. Kabyane rasa, kabyane ati. Kabyane Gusti kang dapur baik. Uga bisa junjung asma agung, nek asma luhur Islam wajib tatanan. Aku kawan tarik asma kusuma. Junior.